Neuadd de Morgannwg ar ei newydd wedd yn ola iawn ydi cartre Sefydliad y Merched. Mae Lisa Howell fan hyn efo Sefydliad y Merched. Gai ofyn I ddechrau beth ydych chi'n feddwl o'ch cartre newydd? Fi'n credu bod e'n wych. Mae lot fwy o ole yma. Mae'r lliwiau, fi'n licio cream a fi'n licio sage. A fi'n credu bod y lliwiau yna mae'n dda dy gilydd. Mae wedi creu lot o pobl yn gweithio ni bod e'n edrych lot mwy clasu. A fi'n credu bod hwnna... Mae'n ysgafnach yn dydi, mae'n ola naturiol dod I mewn. Llawer gwell. Oni bai wrth gwrs am yr hael yn dod trwy'r ffenest. O, fyswn ni'n cael bob dim na dy? Na. Mae eitha cool mae'r hyn o bryd. Ydy. A da chi fel arfer a sawl ymgyrch, dwi'n siŵr, ar eich dilo? Oes, digonedd yn mynd mlaen dyn ni. Blwyddyn am mwy o dim byd, mae yr ymgyrch CPR, so beth dyn ni'n trio wneud yw annog aelodau I beidio bod ag ofon, defnyddio'r defibs a pethau felly, a I wylwyr sy'n gweld pobl yn sâl I allu mynd at y peirianwyr yma a defnyddio nhw a bod yn, bod yn fwy hyderus I wneud hynny, ie? So dyna un ohonyn nhw, ac wrth gwrs mae digon dyn ni ar yr hinsawdd a pethau felly a Not in My Name campaign, a wedyn mae gyda ni'r un ADHD mewn merched, mae hwnnw'n un fawr, a mhobman dyn ni'n mynd, mae merched yn dod ato ni a weid bod nhw'n cael diagnosis yn hwyr yn ei bywydau, ond am ryw reswm mae merched yn gallu cuddio y ffaith bod rhywbeth yn bod, mae dynion yn mae fe lot fwy agored gyda dynion, so mae hwnna'n fawr gyda ni hefyd. Gyda chi lot fawr o waith ar eich plas, felly. Mae da clywed hynny, mae'n braf cael rhyw flas o'r hyn sydd yn digwydd, ond mae'n amser ni'n bryn braidd. Mae Iona Roberts fan hyn, a da chi'n aelod yn Sir Frycheiniog, a da chi wedi bod yn brysur yn adrodd hanes y sir dros y canrifoedd. Wel, ni bydd yn hanes bach. Mae'r fforest fawr, yr ardal i'r gorllewin o'r A4-7 dim. Ia. Ac yn mynd I gyfeiriad Sir Gaerfyrddin. A mi oedd o'n ardal o'r unfed ganrif ar 10 oedd yn ardal hela i'r arglwyddi'r ardal ac i'r teulu brenhinol. Pwy oedd yr arglwyddi? Oedd arglwyddi mwyaf oedd Bernard Newmarch. Ond yn dechrau'r unfed ganrif ar 15, mi wnaeth y goron gymryd y tir drosodd. Ac mi oedd yr coed oedd yma, ddim llawer o goed, ond mi wnaeth yn ddefnyddio fo I adeiladu llongau ychwanegol i'r llynges. Oes yna rhywfaint o'r coedwigoedd yma ar ôl? Wel, ddim coedwigoedd mawr, ond mae'r darnau bach yn ganol rhai o'r coedwigoedd sydd ar ôl. Ond mond ardal bach, mae rhai o'r coed yn hen iawn yno. A felly dyna beth ydi arwyddocad yr ardangosfa yma felly? Ie, dyna. Mae'r coed yma'n gynhenid felly? Ydy, da ni wedi trio cael hen coed oedd yn yr ardal, yn yr adeg hynny. Wych, a sôn am goed, mae'ch canghennach chi yn y sir hefyd I gyd fan hyn? Ie. Da ni'n mynd yn llai ac yn llai yn anffodus, ond da ni'n trio cael aelodau newydd I ymuno neu ni. Ac aelod o bai yn da chi? O, Priory yn Aberhonddu. Priory yn Aberhonddu. Ond nid o Aberhonddu yn wreiddiol, dwi'n meddwl? Na. Wel, amser maith yn ôl o Ynys Môn. Ynys Môn. Ond dwi wedi byw yn Aberhonddu dros hanner can mlynedd. Ond dwi ddim wedi colli acen yn y gogledd. Wel, dyn chi. Ardderchog. Diolch am y sgwrs fer, a mwynhewch gweddill y sioe. Diolch yn fawr. A di chi gael di llun gwych, do. Diolch yn fawr, Iona.